Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalian tahu kan dengan band yang namanya Guns N' Roses? Ya, pasti tahu semua. Band yang dibikin tahun sekitar 1887-86 ya. Album pertama Appetite for Destruction. Cuman saya akan bawa lagu album ketiga yang berjudul Don't Cry. Kalau mungkin aja kalau nangis jangan dimarahin di saya. Don't Cry. Vokal Guns N' Roses itu vokalnya Axl Rose, nah gitarisnya Slash lagi. Oke, Don't Cry. Kunci pertama itu A minor. Terus kedua D minor. Terus ketiga G, cuma dia variasi, jadi instrumennya begini. Something in your eyes, kalian jatuhnya di C, C ke B, C B C lagi, terus ke A. Oke, dan terus selanjutnya. Don't hang your head in sorrow and please don't cry. Nah pas dares itu langsung C. Yes, I will have a love you baby, and don't you cry tonight. Yang klipnya itu di atas gedung ya, nyotinya pak helikopter tahun 91-92 itu. Cuman waktu itu isi gak ngikut sampai ada poster tulisan spanduk tulisan Where is he? Jadi isi gitaris ritmenya itu gak ikut. Well, formasi pertama itu Axl Rose vokal, terus Slash lead gitar, Izzy Stardust rhythm gitar, Dave McGagan bass. Nah pas album ini drumnya udah diganti sama Matt Sorum, tadinya Stephen Adler. Cuman kayaknya ritmenya itu Gilby Crack kan gak salah. Nah bait keduanya gini. Give me whisper and give me sign. Give me kiss before you tell me goodbye. Sama, masih sama. Okay. Terus lagi. Don't you take it so hard now, and please don't take it so bad. Something is thinking of you, and tell me how, baby, don't you
cry tonight. Langsung F. Don't you cry. Baru yang main gitar kayak rhythm sama melodinya distorsi langsung efek. Tonight there's ever heaven for you baby, and don't you cry tonight. Nah itu dia melodi, jatuh melodi, melodinya kuncinya ke A, turun ke A, terus F, A lagi, F, G, A, terus F, E mayor, F. Yang saya tahu coba kita dari A. A sini apa lo? A minor. Jelas tuh kayak kemarin tuh Scartesu si John Frusciante lempar gitar, Slash juga lempar ke tahu-tahu dia ke jurang. Clipnya kan naik mobil sama cewek nih. Terus berhenti, turun, gak tahu-tahu Slashnya main melodi, lempar ke jurang. Gibson lagi, sayang kan. Kalian jangan dilempar. Nah, habis. Nah, itu langsung masuk ke And please remember that I never lied. And please remember, are you ever sad now or ya kan? Mirip liriknya tapi beda syair, beda lirik dikit aja. You gotta make your own way. Sugar, you feel better tomorrow. Langsung distorsi lagi. Come on, morning light now, baby. And don't you cry tonight. F, G, A, terus. Don't you cry tonight. Vokalnya gak panjang. Langsung jatuh lagi ke F lagi. Nah ini ada sedikit chorus naik. Jatuhkan ke kunci E mayor. F, F, don't you cry. F, G, F, G, terus F lagi. Don't you ever cry. Don't you cry Kalau ada pertanyaan atau ada yang sesuatu yang tinggal komen. Jangan lupa subscribe channel ini ya. Buat kalian yang sudah nonton, terima kasih banyak saya ucapkan. Semoga kalian cepat pinter mainkan gitar. Ini saya berbagi tutorial kunci Don't Cry punya Guns N' Roses. A minor, ini dan D minor, G, variasi C. Jadi kalian yang punya bukin, punya pacar, itu baik-baik ya. Kalau ceweknya nangis, itu disayang, jangan disakitin. Oke, terima kasih banyak buat kalian. Salam perdamaian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.